Namonyo pasa, pasti namo ado pedagang samo yang mambali. Salalu ado tawar-manawar di dalamnyo tu. Apo cari, Diak? Singgah lalu, apo cari? Jawek lah, Diak. Cari tas. Cari tas, namo nan iko? Nan iko, nan iko. Ko dulu ko, ko dulu ko. Ko dulu ko. Yang ma, Diak? Ko dulu ko. Duduk, duduk. Oh, duduk. Yang ma ko, Diak? Bara cako, Bang? Itu 9,5, Diak. 900, eh? 950, ah, ma dapek, eh. Ha, nama? Iyolah. Iko barang impor mah, Diak. Dari ma? Pantai Gading. Yang buek Didier Drogba. Ako ko kuciangnyo ko. Stella namo. Barang rancak mah, Diak. Motoi lah, yo. Ndak dapek. Modal kan sampai sagitu. Motoi lah. Rugi ambo, Diak. Ndak bisa, Diak. 5,5, 5,5 lah. Deh. Naiakan lah taruih. 5,5 lah. Ndak dapek doh, Diak. Ah, motoi 60 langsuang ah. Bara? Motoi 60. Deh. Mambana lu dah, Diak, ah. Motoi 60 lah ko. Ndak dapek doh. Dapek doh? Ndak dapek. Sudah. Iyo dah. Nah, itulah teknik dari si pambali. Nah, si nan manggaleh ko pasti berkecambuk dalam hati ko. Baa rancak yo. Panggia nak yo. Ndak dapek doh, Diak. Pantai Gading. Tidak. Dah. Bisa dah. Ambiak, ambiak lah. Motoi 60 kan? Bisa, bisa. Capek lah. Kadai lah tagarang tu ah. Dah. Eh. Ndak lo sajauah itu doh. Kanai maliang lah kadainyo, badau. Biasonyo banyak caro-caro urang nan manggaleh ko. Caro mamanggianyo tu, banyak caronyo tu. Tigo 10.000, tigo 10.000. Tigo 10.000, tigo 10.000. Nah, itu caro mangopokan talingo urang. Ado lo caronyo tu goib. Weh, mantap caro kan? Bisiak-bisiak sajo. Nah, biasonyo kalau nan manggaleh ko uda-uda ko, nah, kalau nan mambalinyo laki-laki lo, ah, tu nyo agak payah turun arago tu. Cari, Dek. Baju ko bara ciek dah? Nama? Yang itam ko apo? Itam ko? Yo. Cari dulu. Satu, eh. Kurang lah dah. Weh, iko bahannyo ambo bali 150 ah. Awak jua ka Diak 100. Dah murah tu? Ya kurang lah, di pasa bisa murah biaso mah. Bara kurang? 40 lah. Cah! 40 ah? Yo. Bahannyo 150 ah. Ha, awak jua ka Diak 100. Bisuak Diak bali ko mah, sudah mati ambo jua lai. Main lai, teman naiak nyo. Ah, cak kini lai 100. 40 lah. Cah! Bisa lah. 100. Bisa dah. Iko bahannyo rancak ko. 150 ah. Dah, dah. Yo, bela. Bahan model ko dijua 100. Maha katonyo. 40 ah. Cah! Ah, kan? Main patah sajo. Cubo kalau badusi. Dah. Eh, apo, Dek? Bara ciek tu, Da? Ha? Sia namo? Eta, Da. Eta. Yo. Beda ajo. Apo tadi? Bara baju tu ciek, Da? Baju. Baju yang ma? Yang itam tu, Da. Yang ma tadi? Yang itam. Oh, iyo, yang itam. Iyo, Da. Iko 100. Kurang lah, Da. Kurang. Untuak hadiah nan kame ko, Eta, yo. Bara kurang dek Eta? 40 lah, Da. 40 kalau untuak Eta ndak dapek, Da. Bara lah, Da. Mualeh lah. Yo, bana namo, bana. Iyo, maleh lah, ambiak, ambiak pakai anger ko sakali, ambiak pakai anger. Iyo, sana ko, Da. Bananyo ambiak lah 15. Eh, udah ko elok bana, pitih Da, ituang lu, Da. Iyo, ndak usah lah, yo. Ituang lu, Da. Eh, iyo, ituang pitih. Ndak mau cukuik, yo, yo. Ado 1.000 lai, Da. Oh. Oh, iyo, iyo. Boleh, Da. Makasih yo, Da, yo. Iyo. Mata kan. Yang dapat di 15.000. Hah? Bisa. Hah? Mulai dah. Kau dah jamu ibu. Lah! Inyo beriben. Santiang nan mambali pado manggaleh lai. Dan di pasa, pasti banyak preman, nak. Iko nan wak takuikan lo ko. Nah, cubolah lewat dakek preman tu. Da. Da. Kama, Da? Karajo, ah. Siko lah duduak. Bisa doh. Siko duduak bisa ngopi, wak. Enak, wak, takarajo tu lah. Siko, cek den. Yo, gitu jadinyo. Lah bara taun karajo di Sambadang, nah? Lah lamo, 6 taun. Nah, iko ko. Nyo pandai bana uda tu, tu. Pandai bana, duduak sasamo, duduak sasamo. Abih ko ado se nan. Ko baju rancak modelnyo, Da. Hah? Sa pakai tu. Nah, mulai mamintak. Nah, kopi lu, ah. Makasih yo, Da. Nah. Cocok ka siko, deh. Jadi, mantul. Nah, yo. Biasonyo pasa tu, tukang parkirnyo tu kadang wak tibo, ah, nyo ndak ado doh. Cuman yang bisa manyalasaiannyo ciek, amak-amak. Ko ma tukang parkir ko? Ko aden mintak den tumbuk pancong. Ko lem. Cubolah ka pulang amak tu. Salasai dolah tu. Yo, mundur. Kapalo niang yo, Om. Kama tadi? Oh, tadi ngopi sinan. Ado makiak-kiak Honda ko tadi, tadi. Ado mancokok kapalo buruang tu doh. Angkek lo Honda den ko, lah ujan lo ari ah. Bacikan tadi dulu. Apo tu calian? Panjang sunguik den. Tadi ampek den kaluan Honda tadi tu mah. Ampek kali duo bara dah? Lapan. Utang batuka. Alun, bah. Lamo lah ang tu. Angkek, angkek Honda, bah. Pasang ah. Cek tu ang. Ari ujan ang, jaket ang buek siko. Capek lah, capek awak. Manga lah ibu ko ah? Maeboh se. Ang kecek-kecekan den. Caliak Honda den, ma jalan kalua dang ko. Dan di pasa tu, kawan-kawan, pasti salalu ado jambret. Berhati-hatilah, pandai-pandai manjago tas tu. Mode ibu ko hebat ya. Mang, Mang, ndak usah dikaja. Ambo tu lah siap kalau ka kanai copet di siko. Tu tas palsu ambo tu. Ko nan asli. Ah, iyo itu, Bu. Tas kosong siko, ah, dalam ko tas asli ya. Dan untuak maliang kok iyo ka manjambret jo. Jan lari satangah-satangah, lari ka rumah, lari ka rumah. Jauah, jauah lari. Ah, tu iyo tu. Malinteh lewat lauik ka Mentawai. Makasih kawan-kawan yang manonton Pacah Paruik 15.